ငါ ဆုတောင်း ပေး။ Ndai conditional formatting a lam hkaja ga, maximal ရောင်းအား အများဆုံး, minimal ရောင်းအား အနည်းဆုံး, average ပျမ်းမျှ ရောင်းအား။ Okay, anhte ni gaw, ndai anhte na ကိုယ်စားလှယ် ni dut da ai, ndai June shata kaw na, anhte ni June, July, August, September, October, November du hkra dut da ai, ndai shata kru na dut ai kaw na me e, ndai ရောင်းအား အများဆုံး kaw na hpe anhte bai jen ai ngu ga, ရောင်းအား အများဆုံး kaw na me e, gara shata gaw, ဥပမာ 8 သိန်း အထက် ရောင်းအား lu ai nga hpe, gara shata gaw 9 သိန်း အထက် ရောင်းအား lu ai nga hpe, ya tinang masat ra hkre ya ndai kaw ngai, 7 သိန်း အထက် ရောင်းအား lu ai hpe, jen mayu ai, gara shata lu ai nga hpe jen mayu majaw, ndai home tab kaw sa ai, shawng nnan ndai hku select shawng jaw, ndai style group kaw na me, ndai conditional formatting kaw left click lam htawk jang, box ndai hku hkrat wa ai. Ndai hku hkrat wa sai jang, ndai highlight cell rule nga kaw sa u, ndai greater than nga kaw htawk u. Htawk sai jang, ya ndai cursor မှိတ်တုတ် မှိတ်တုတ် nan re sai jang, keyboard kaw na backspace hte hpyet kaw, hpyet kaw na me ya gaw, 7 သိန်း အထက် ရောင်းအား hpe chye mayu majaw, 700.000, 7 သိန်း အထက် ရောင်းအား hpe lu sai. Lu sai nga jang, ndai kaw e, ndai shi na default color n ra ai, tinang hkrai color change mayu sai nga jang, ndai kaw e sa, sa na me e, ndai custom format kaw e sa na, fill tab kaw e sa, sa ngut sai nga jang, ndai ahkyeng tawn na ngu ga, ahkyeng hpe lata sai, okay dip dat sai, kalang bai okay dip dat sai. Dan jang dai yu, 7 သိန်း အထက် ရောင်းအား lu ai shata ni gaw, ndai shata mali hpe wa mu ai hku re ai. August, September, October, November nga na me wa mu ai hku re ai. Ndai customer 001 dut ya, ndai August shata na hpe ngai backspace hte la kau ai, la kau na me e, anhte ni di dat ai shaloi, ya ndai kaw manu yawm wa hpe wa mu ai. Kalang bai ndai customer 002 kaw na me e, ndai wa hpe bai backspace hte la kau ai, yang dai yawm masai. 7 သိန်း အထက် n du masai, shi manu gaw 7 သိန်း အထက် n du mat ai a majaw e, ndai conditional formatting galaw da ai, ndai color hte jaw da gaw, kalang ta nang de sit mat ai hku re ai. Okay, ya control Z hte bai galaw dat sai, kalang bai control Z. Okay, ya rai sai. Okay, ya ndai la gaw, ndai ရောင်းအား အနည်းဆုံး kaw na me e, gara shata gaw, bawng man ngu ga, 3 သိန်း အောက် ngu ga i, bawng man 3 သိန်း အောက် ရောင်းအား အနည်းဆုံး gaw gara re ai nga hpe, anhte ni gara shata re ai nga hpe jep ga. Home tab kaw e, style group, conditional format, the highlight cell rule, ya gaw အနည်းဆုံး kaw na jep na re majaw, less than hpe la na, ndai kaw e cursor မှိတ်တုတ် မှိတ်တုတ် mu sai nga jang, keyboard kaw na backspace, ya gaw 3 သိန်း အောက် hpe jep mayu majaw, 3 သိန်း n re law, 2 သိန်း tawn ga, 2 သိန်း အောက် ngu ga, ခု ဆယ် ရာ ထောင် သောင်း သိန်း, ya hte 2 သိန်း. Ndai kaw e color gaw awa tawn na. Okay dip dat na. Kalang bai okay dip dat na. Dai yu, 2 သိန်း အောက်, 2 သိန်း အောက် ရောင်းအား အနည်းဆုံး ni gaw, gara re i nga yang, shata 5 သိန်း wa mu ai. Ndai .00 gaw manu n nga, dai yu, ndai gaw 123,456 ကျပ် re ai majaw, 2 သိန်း အောက် kaw ရောင်းအား wa shang ai. Ndai mung dai hku hpa re ai, ndai mung dai hku hpa re ai. Ndai gaw dai yu, 78,965 ကျပ် hta re ai majaw, 2 သိန်း အောက် ရောင်းအား kaw wa tan ai hku re ai. Ndai mung dai hku hpa re ai, ndai mung dai hku hpa re ai. Okay, ya gaw anhte ni, ndai average, ပျမ်းမျှ ရောင်းအား kaw na me anhte ni gaw, ya na zawn, ndai gara shata gaw, ndai 3 သိန်း hte 4 သိန်း ကြား lu dut ai nga hpe anhte ni jep mayu ai ngu ga. Ndai shata kru kaw na me e, gara shata ni gaw 3 သိန်း hte 4 သိန်း ကြား lu dut ai nga hpe jep na rai sai nga jang, ndai ya na zawn select shawng jaw ai, jaw na me home tab kaw sa ai, sa na me ndai style group kaw na, ndai conditional format, ndai highlight cell rule kaw na me ya gaw, aja re ai majaw, ndai between hpe lata u, ta na me dai yu, shi gaw ja re ai majaw, lahkawng ting wa mu ai hku re ai dai. Ya ndai gaw, shi gaw 3 သိန်း 3 သိန်း ထက် 2 သိန်း ကြား။ ရအောင် 2 သိန်း ထက် 3 သိန်း ကြား။ 2 သိန်း ကာရဏ ခု ဆယ် ရာ ကော်မာ ထောင် သောင်း သိန်း။ 2 သိန်း ထက် 4 သိန်း ကြား ငိုကလော။ ရတဲ့ဖက် ဖြတ်ကောစနာ 4 သိန်း၊ 4 သုည သုည ကော်မာ သုည သုံးလုံး။ ဒါကြောင့် 4 သိန်း၊ 2 သိန်း ထက် 4 သိန်း ကြား။ Okay, color အော် ကြတော့နာ and custom format က စာနာ စာနာမဲ့ and အရောင်လည်း ငိုင်းငိုင်း and အရောင် နောင် စမ်းငါလား။ And အရောင် တော့နာက Okay ပိုက် တစ်နာ။ ယန်တဲ့ 2 သိန်း ထက် 4 သိန်း ကြား အန်ထဲ တမ်တတဲ မထိုင်ရဲငါ November ကော လောမိုင် July ကော လောမိုင် တဲ့ June ကော လောမိုင်ကူရဲ။ တဲ့ June ကော ယူခေါင်ယန်တဲ့ 3,43,231 ကျပ် တဲ့ point 20 ကော မနုငါ 3,40,000 ကကြောင့် ရှိကော 4 သိန်း 4 သိန်း ကြားရဲငါ။ ဒဲမကျော် တဲ့ဖက် ရှိကော ထောင်တုညာကူရဲ။ ယန်တဲ့ကော ယူခေါင်ယန်မို့ 2,23,709 ကျပ် ရဲမကျော် ရှိကော 2 သိန်း ထက် 4 သိန်း ကြားကော ဝါ လောမိုင်ကူရဲ။ ယန်တဲ့ကော ယူက 2,04,373.80 တဲ့ point 80 ရော မနုငါ ဒဲမကျော် ရှိကော 2 သိန်း ထက် 4 သိန်း ကြားကော လောမိုင်မကျော် ယန်နာဇွန် ထောင်တုညာကူရဲ။ နဲ့ conditional formatting ဖက် တဲ့ မနာကနောမိုင် ကြိုက်လာငါတဲ့ တင် အန်ထဲညီ beginner ညီကော တဲ့ ရမ်းကျေကြံရဲဆိုင် ဖာနာ video ထပ်ပိုက်ခုံက။